Весь клип от начала до конца, не могла сдержать слезы и думала о том, что насколько это уникальная работа, что собрали самых лучших артистов, самых лучших режиссера, технических работников, стилистов, всех-всех самых лучших, которые отдавались безвозмездно, с таким патриотизмом и оптимизмом. Mümkün degil edi ağlamamağa. Yürekniñ o qadar bir teren duyğularını, tellerini tepretti ki, maşalla, biñ kere maşalla! Bunı bu şimdi seyir etkende, şimdi evde oturğan 93 yaşında bitam aqlıma keldi. Altı yaşında Qırımda doğğan ve sürgün etken ve niayet Qırımğa qaytqan babam aqlımda keldi. Sağ olsun, bizni da mında qaytardı. Elbette, endi Qırımda doğğan menim qızlarım da aqlıma keldi. Onıñ içün mına bu duyğular peyda olğan soñ, asılında bugünki vaziyette toqtamaq mümkünmi, men desem, yoq. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Лучше, чем сами крымские татары, никто не исполнит эту песню так, вот с особой болью, с особой любовью к своей родине. Поэтому мы решили сами создать на эту просто вот легендарную песню свой клип нашим, с нашими командой. Это в первый раз для меня была очень ответственная работа, потому что она, она должна уйти в историю. Это довольно-таки сильная песня, где видео, видеоряд не должен был ни в коем случае ее испортить. И сегодня я так думаю, что у нас получилось это сделать. Ğaye pek yahşı ğaye, çünki milletni göñülletken, milletni kötergen onıñ yırı, onıñ tili, onıñ manzarası, onıñ adeti, milletni millet etken de o hususiyetler.